Parkiran dari jam 12. Wilayah lain? Gak ada yang ngerti mau Pak. Gimana Gaya lain. Gaya yang keren, Pak. Gaya yang keren. Tadi saya ngambil. Tapi kok rambutnya bisa kayak gini sih, Pak? Rambut yang mana? Rambut yang ini nih, Pak. Ini maksudnya? Iya, kok bisa kayak gitu? Jadi ceritanya begini nih. Aduh, udah lama banget dah. Nih rambut begini-gini aja puluhan tahun begini rambut. Coba. Begini nih rambut puluhan tahun nih gimana ya kira-kira ya solusinya ya? Aduh, gue bingung. Lu ada di sini ngapain lu? Noi, ini aneh bawa sesuatu. Apaan? Lu bawa kantong kresek juga. Buat ngapain tuh? Buat numbuhin rambut. Kantong kresek numbuhin rambut, dari mana ceritanya kantong kresek numbuhin rambut? Cobain dulu. Gimana cobain nih? Kantong kresek mau diapain? Mau ngangon rambutan? Nih, pasangin kepala lu ya. Gimana? Coba. Buset, lu mau matiin gue? Udah tenang aja. Tolong! Sabar, sabar, tunggu bentar, bentar. Ayo, buset, lu matiin gue. Tenang, tenang, Mampus tenang, bentar, tenang eh. dulu, tenang, napas, napas. Aduh, Ya, aduh, buka dulu nih. Kita lihat hasilnya. Ganteng kan? Lah, ini apaan? Ini apaan? Apaan nih? Lu taruh sini. Apaan lu taruh sini? Rambut gua taruh ini, gua bawa rambut buat lu. Masa iya? Iya. Mana coba gue lihat? Gue lihat mana? Kan udah aneh pasang di kepala ini. Kalau gue percaya coba mana handphone lu, sini handphone lu. Mana handphone? Handphone keluarin. Nih. Coba gue lihat. Oh. Bisa begini ceritanya. Gimana lu dapet itu plastik? Bodoh amat dah, mau gimana yang penting kamu punya rambut. Ribut mulu malah pakai pomade tuh bagus. Pomade. Rambut begini. Nah, udah tahu kan ceritanya gimana? Iya. Rambutnya bisa gini. Iya. Iya, mau kayak gitu juga? Mau dong, Pak. Hah? Mau. Ntar gua panggilin orangnya, Nyoi. Kita ke sono ntar. Bener Iya ya, nggak? Pak? Iya bener banget. Oh, bener ya, Pak? Iya, iya. Ntar jangan lupa kirimin langsung. Iya, Pak. Tenang Ah, aja, iya. saya kirimin. Tunggu, sip. Oh iya, gitu ya? Hah? Besok? Kudu besok banget ini. Oh ya udah deh. Iya, gue jalan besok. Iya udah, yuk. Aduh, gimana nih ya? Gue kudu besok pergi lagi jauh. Ntar si Keder sama anak-anak tuh gimana pada ya? Sama si Dirman, Lambe. Ah, bodo amat ya dia pada tahu Jakarta ini. Penting gue besok pergi dah. Dah, lu mau ikutin nggak? Besok gue pergi kemana? Ya udah tungguin aja, ya, ya.